my YouTube channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Desrina Yuhita Daswir. Saya merupakan mahasiswi apoteker Sekolah Tinggi Farmasi Indonesia Yayasan Perintis Padang. Baik teman-teman, saya akan mengunboxing sebuah obat, yaitu obat sirup untuk batuk dan pilek bebas gula dan alkohol loh, Siladek. Setelah kita membeli obat baik di toko obat, apotek, seharusnya kita cek terlebih dahulu apakah obat tersebut masih bersegel atau tidak. Pada obat ini, segel dari sediaannya masih utuh. Perhatikan baik-baik. Baik teman-teman, expired date dari obat ini September 2020. Lewat dari September 2020, obat ini tidak bisa digunakan. Harga obat ini 13.150. Obat Siladek batuk dan pilek ini merupakan obat bebas, golongan bebas terbatas dengan garis tepi di luarnya berwarna hitam dan di dalamnya berwarna biru tua dengan neto 60 ml. Ada peraturannya. P nomor 1, awas obat keras, baca aturan memakainya. Cara kerja obat Siladek ini sebagai antitusif, antihistamin, dan dekongestan hidung. Indikasi untuk meringankan batuk dan pilek. Kontraindikasi, lihat box warning. Penderita yang hipersensitif terhadap komponen obat ini. Aturan pemakaian. Dewasa dan anak-anak di atas 12 tahun 3 kali sehari 2 sendok takar. Anak-anak 6-12 tahun 3 kali sehari 1 sendok takar. Anak-anak 4-6 tahun 3 kali sehari setengah sendok takar. Efek samping, mengantuk, gangguan pencernaan, sakit kepala, insomnia, eksitasi, tremor, tachikardia, aritmia, mulut kering, palpitasi, sulit berkemih. Interaksi obat, penggunaan bersamaan antidepresan tipe penghambat MAO dapat mengakibatkan krisis hipertensi. Hati-hati penggunaan pada penderita tekanan darah tinggi atau yang mempunyai potensi tekanan darah tinggi atau stroke, seperti pada penderita dengan berat badan yang berlebih atau penderita usia lanjut. Bila dalam 3 hari gejala-gejala tidak berkurang, segera hubungi dokter atau unit pelayanan kesehatan. Hentikan penggunaan obat ini jika menjadi susah tidur, jantung berdebar, dan pusing. Disimpan pada suhu kamar 25-30 derajat Celcius. Untuk membuktikan obat ini apakah ilegal atau tidak, kita lihat dari nomor registrasinya. Baik teman-teman, cara penggunaan obat ini saya buka ya. Lihat kemasannya masih bersegel. Lalu kocok obat. Untuk sebelum minumnya, keluarkan sendok takar. Tuangkan ke sendok takar sesuai dengan dosis yang ditentukan. Lalu minum. Jangan lupa ya teman-teman, like, comment, and subscribe. Bye-bye.